Rogoca na italanoa ni dua na sere vou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na mataisasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia donumaki tale tu mai na noda program oqo ni Serevou ena bogi vinaka nikua, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na itokani o ni sema toka mai oqori ena sala ni kakaburaki oqo na 92.2 FM, 92 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM ena yakavi vinaka nikua. Veikidavaki tale tu ga kei vei iratou tale ga na itokani, na kabani ka ra veitokoni tu ena vuku ni program oqo, oya na Paradise Beverages. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai vaka kina na kena tokoni tale tu ga na vuku ni noda program oqo ena yakavi vinaka nikua, nodra nanumi tu na veimatasere ena noda vanua ena vuku ni veitaledi eso era vakarautaka, vaka kina na kena dau biu vata na veiqaqa ni sere, kena vakasamataki, kena vakanananutaki. Sega tale ni on mai kina se me veivuke mai kina AI. Vakasama sara ga ena nona saga me bulia e dua na rorogo me rau mai sota vata kei na dua na sere, me qai mai dua kina na sere ko vaka eda dau rogoca tu qo. E so na sere dau culacula uto toka. Ia, oya, e lako sara ga mai vei ira na dau ni buli sere. Ke bale, e dua na cakacaka levu era vakayacora tiko na dau ni buli sere ena noda vanua ena vuku ni nodra tovolea tiko me ra buli sere tiko ena veigauna me rawa ni vakamarautaki keda tu ena veigauna. Dina kina na vosa e dau tukuni tu, na music is the food of love. E vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, itavi cava eda qarava, nanuma tiko ena dau vakasaluwaki tu ni noda bula ena veigauna kece ga. Kevaka eda lai lotu, tu kina na ivakatagi. Kevaka eda lai cakacaka, e tu tale tu ga eda na gadreva vakalevu na vakatagi me dau vakamarautaki keda tu ena veigauna eda sa dau vakila kina na ki dredre vakalailai na itosotoso. Ia ena yakavi vinaka nikua na noda Serevou, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na sema tale tu ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM, vei Bill Laisenia, drau bula vinaka vaka kina, bula vinaka Matt, vei Jeke Penisoni, ni bula vinaka, sema toka mai qori mai Tovata ena yakavi vinaka nikua, vaka kina vei Sema Tuvou, bula maleka, mataqali na staff ga ni Tagimoucia Restaurant qori mai Labasa, dou sa nanumi tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua. Noda Serevou ena bogi nidai na sere nei Semi Vaniqi. Dua na nona sere qo, na Sa Vaka Ga Na Tadra, Sa Vaka Na Tadra, na yaca ni nona sere ka vou ni yabaki qo. Da raica tiko na cauravou qo, Semi Vaniqi, na turaga na tamana o Marika Vaniqi. Buli sere a cakava tu mai tamana, ia sa mai vakavatukana tiko kina na mai na taledi tiko ga mai qori vei tamana. Sa drodrova sobu tale ga na luvena qo, cauravou qo, e Semi Vaniqi. Sa Vaka Na Tadra, qo e dua na sere ena yaga vakalevu vei keda meda na rogoca. O keda ga eda na qai vakatulewataka na veika me baleta se na italanoa me baleta na sere oqo. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na sere mai nona cauravou oqo Semi Vunigi, Sa Vaka na Tadra. Ni sa nanumi tale tu ga yani kina na veiwekani mai Kubuna i Wai, o ni sema tale tu ga mai qori ena bogi vinaka nikua, vaka kina vei rau tale na italanoa se na italanoa lekaleka talanoataki tiko me baleta na marama ya mai ena bogi edaidai, Sa Vaka na Tadra. Ena noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua, ena bogi ni Siga Vakaraubuka, ena yawa oqo ni sere vou ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Ia, sema tiko ga na veivakabulataki, Asif Mohamud. Ei, bula vinaka tacina. Bula vinaka, bula vinaka mai Brisbane, nanuma tiko ga, isa. Boys mai Cephas Buka Gang, mai Nakase, kaci, kaci. Bui Rakata, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani, Elenoa Tekini, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Nuku'alofa ena bogi nikua. Manasa Dibeci, bula maleka mataqali. Mai Winton, mai na veibalabala vulavula mai Niusiladi, e. Bui Rakata, me qai nanumi ga yani kina kemudou ga qori mai Suka na Ivalu ena bogi nikua. Tinai Agu, bula vinaka mai Korobebe, Sabeto, dou bula vinaka. Mila Joana Tuberi, ni bula vinaka, ni bula vinaka Mila. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai, e. Ei, Bui Rakata, mamaca tale ga vei iko. Vaka kina vei Senibua Gucake, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Rafa Mudu Navonu, ni bula vinaka. Me qai nanumi tu yani kina qori matavuvale na Rokodada, mai Canberra, mai Australia. Mai na matavuvale na Debos, dou bula vinaka, veivakananumi tu yani. Okay. Joe Rai Kanawa, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani, bula vinaka mataqali, mai na gani vatu ga qori mai Naitasiri, dou bula vinaka mataqali. Senatha Dikuila, bula vinaka tau. Aya, na taba kelekele vatu qori, vaka kina na kena tekiteki, sa bula. Vadau Meke, ni bula vinaka. Me qai nanumi tu ga yani kina qori, Salote Naibena, vuli so se qo na vakacegu tu ga qori mai Gaji Road, mai Samabula ena yakavi nikua, e. Leto Farasiko, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Bula vinaka tau. Vaka kina vei tinai Noni Cagilevu, bula vale na Silasila ena Matara Buabuo farm qori ena Matakula. Vaka kina vei Aminoni na Silasila ena yanuyanu ni Saravanua e Mana. Oi, dou bula vinaka. Wow. Oi, sa job sara kina koya, e, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Inia Ravulo, bula vinaka tau. Selita Rosi, bula vinaka tau. Vaka kina vei Kau Blame, ni bula vinaka, mai Vorovoro, Dawasamu, Tailevu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, e. Takayawa Luisa, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, na matavuvale na Nimarairai, dou bula vinaka. O, bula vinaka Lotiki, Victoria, out tu ga na tadra, kei na vakanananu tau. Isa. Sa nanumi kemuni tu yani vakabibi ena bogi edaidai, Lotiki Victoria. Hazel Gaunavou, bula vinaka mataqali. Sa dede, ni qai rogo tale ena bogi vinaka nikua. Ni mai yabaki drau, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori na tau babakiu ga qori o Laisa, kei Siti, kei Semisi, qori mai Maumi, Bau, Tailevu, dou bula vinaka, e. Litiana Kolinitoga, ni bula vinaka. Bula vinaka, Ateca Elenoa, Benis, Robert Gibson, kei Dino mai Wainiqolo, e. Tai Tex, bula vinaka, me nanumi tale tu yani kina qori o Tevita, sa qai lesu ga mai qori na qito i Davuilevu, e. XV Buna, bula vinaka tau, sa loloma tu yani. Kei Jone Gauniqio, bula vinaka. Veinanumi tu ga yani vei nomuni matavuvale e Wairiki, Wainadoi ena bogi nikua, e. Ladies and gentlemen, it's your boy, Wendy's Leonard. Ia, sema tiko ga na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, veinanumi tale vei Kijani Gauniqio, ni bula vinaka. Bula vinaka, a mataqali, ia nomuni matavuvale ga qori mai Wairiki, Wainadoi, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Mila Joana Tuberi, tinai Ratu JD Tuilawa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Kerea mada dua na sere me votai kina na marama dau qori. Sobo. Maca Lelevu, dou bula vinaka mai Nakodu Koro, dou bula vinaka, me nanumi mai kina vei Salimoni Tabua, Josivini Tabua, Ermasi, kei Joana Soba. Isa dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Taitex, bula vinaka, me nanumi mai kina qori e Sava ena bogi edaidai. Vakabula tale vei Sani Tubamasi. Bula vinaka, bula vinaka. Me nanumi mai kina qori na vakarorogo tiko ga mai qori na Gusu i Savu, Naitasiri, bula vinaka mataqali. O ratou ga na gone ga o Mo, Bokadi, Jovesa, Seiasi, Jotaisa, Aliti, Rusila, o Laisani kei Kasa, veinanumi tiko ga mai vei tinai Aliti ena bogi edaidai, e. Na vakalevu tinai Aliti, Mila Joana Tuberi. Ni bo tucake kerekere. Kalai ko dou veitemaki ko Mila. Lilia Wati, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ni veiqaravi ena bogi nikua, qo ga mai Howell Road, dou bula vinaka. Seini Cikaitoga, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Bula vinaka tale mataqali Mili, vinaka vakalevu coach na veiqaravi. Veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Tesi Koroi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori o Kini Joji, Epineri, Aliposo, Akuila, Mark kei Tesi. Era vuri veinanumi tiko mai ena bogi nikua mai Laucala Island. Dou sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka kina noda program oqo, dua ga na nomu like ena yakavi edaidai. Tokoni tu ga kina na noda program oqo, na nodra tokoni tu ira na veimatasere era dau veivakamarautaki tu ena noda vanua. Qai sema tiko mai, vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Veinanumi tale tu yani vei Seni Cikaitoga, nanumi tiko yani kina lewe ni vale qori o Ratu Tevita Bolobolo e Caubati. Isa, veinanumi toka mai mai Samoa, isa, sa mosimosi dina. Ia, vakabula tiko yani qori ki vei Leto Farasiko, dou bula vinaka, me nanumi yani iratou na mai Vunivau, vei iratou ga ko Lagilagi kei Litia, Lai kei Marica, dou bula vinaka. Tinai Sala Dribalavu, cola vinaka, cola vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Sa na mai cava tale toka kina noda program oqo. Vaka e vakauta mai na nomu message ena Messenger ni Viti FM, na nomu veinanumi ke o gadreva mo dau veinanumi. Bogi tu ni vei yani.